Wun lupwonye praimari man kong ka ni kiloko wun wuwaco ni wan oloko rac ineno ka kiloko jwi wun wuwaco ni wan oloko rac myero pe kilok wutim en kit ma wumito kwede ni man i mwaka mukato ni wun wukelo wibo ma pe larre aa dong wadec pwony aa gamente myero omed cente nen kong ento ingeyo ngo mutimme adwogi peny me mwaka mukato ni otimo ming keken Ineno gin ma dong kombeddi ca-ni gamente owaco ni wun wungeyo maber en aye ngweco boda boda meno aye tic ma wun dong wungeyo maber ma ripot tye ma nyuto ni wun wucito i gang kwan ka wucito i gang kwan wulego alega ni pwony moni ma wupwonyo lecon pi cawa aryo-ni otum i ot dok ka ineno mot lupwonye praimari weng transport ma gin gicito kwede i gang kwan en aye pol ma co-ni weng gitye ki pikipiki en pikipiki eni me bijinec ba ineno en ni ngat mo tye ki private pikipiki ma mege me ngwec me laro ki gang tic me tiyo cente ineno man kombeddi cani lok me lawic mada ma tye en aye lapwony mo oyeto latin pa DEO mo wa i kwero kwan ma lapwonye i caa-ni tye ma oringo ki i praimari cukul mo en oringo pien ni oyeto latin pa dictrik education opica mo nen kong Wan onongo watamo ni lupwonye ene dong myero gubed ma mwol loyo weng ento wun dok wuloko wuger i kom litino dong loyo weng ma ka i leb lango nongo myero ilwongo ni ingato wudwogo ingato i kom litino, litino kwan ba en litino kwan neno ni en aye weko kiminiwu cente ka dwe otum wuloko wiwu Ocako gere i wigi ngo mutime en aye ni lapwony eni latin mo latin P3 ba la P3 la P3 lapraimari adek adek lapraimari adek ingeyo litino matino Pola kare pe gitimo jami calo kit ma nongo in ladit imito-ni. Marac loyo obedo i acembli kit ma ripot onongo wa kwede ni lapwony-nyi macalo lapwony ma tye on duty tye ka lok i acembli otyeno ci latin P3 eni okulo wiye piny en lapwony-nyi mitine tye ni omyero ka en tye ka lok kinen wange nen kong latin ma pud oa ki idok gang cawa abiro omedde idok gang cawa apar bene wa mwaka bene pud pe otum lapitiri Ineno lapwony-nyi owaco ni man in itamo ni itye ka timo ngo latin okulo wiye akula piny ci latin oilo wiye laling ci owaco ni bin anyim kany ma latin obino anyim maber owaco icung kenyo latin ocung dong dong iwiny leb lapwony-nyi Pe inene ka in aye dong ikwano iloyo ki gangwu dong myero wan ma kanyi weng wawori. Lapiny titi en aye okwano loyo ki gangi ba dong imiti wan ma kanyi weng wawori eni pe obitimme ibuto ikolo ludok dano ma gangwu weng gicoko kor bongogi gikelo iteno ki wii calo pilo. Itamo ni myero dong wan owori ke inen kong ento ki gum marac obedo latin pa district education officer latin odoko gang dong nge assembly ocito otito ki wone ni aa dadi an diki dong adok i gang kwan ko adok kor i gang kwan ni ngo marac ni lapwony dong ogoya agoc mo ma pe larre ento dong oweko lutino onyero pul an dong pe adok i gang kwan nen kong ni ngo mutimme latinni lapwony owaco ni an ada akwano loyo ki gangwa. Abuto i kolo ludok dano ma gangwa weng gicoko kor bongogi gimiyo ateno ki wiya ci dong an amito dano ma i gang kwan-ni weng dong owora calo kit ma dano ma gang wora-ni lutino onyera marac ingeyo ngo mutimme DEO. Owaco ki latinne ni aa pe ipar pe ipar wan diki wan wabicito i gang kwan wan kedi gin ka meno pe obinwone ingeyo macalo latin matidi nongo pe ngeyo wa level tic pa wonne pe ngeyo wa anga ma wonne obedo co DO odiko con okwanyo latinne oketo i wi pikipiki. En pikipiki pa gamente ni ba me E ni ma namba pulete tye E ni education nyono ngwec oo i gang kwan con onongo lupwonye pud peke en lapwony eni tye on duty tic me cabite weng tye i wiye ma DO oo en bene dong pe ori oo. Man aye gin ma obedo ka timme ba ci bene ki gum marac openyo ni aa ladit DO tin io i gang kwan con ba ladit DO owaco ni aa an abino con an akelo latin eni ma dong okwano loyo ki gangwa ni. Ingeyo ngo ma lapwony owaco? Ni aa atwero yubone o, atwero yubone o maber aa ladit DO eni lok mayot eni lok mayot ladit DO ni aa ko wek kong dong ao i opic kong ni aa ko eni lok mayot boy atwero yubo gin mo keken an ayubo gin mo keken ineno wee inen kong. Man kombeddi caa-ni ma aloko-ni lapwony pud dong tye ma pe ki tic dok kome dong pud tye i polic pien oyero latin kwan mukwero kwan-nu ineno man ka wan waco ni lupwonye praimari kong wulok kitwu. Wun wuneno calo wan odegwu wan ocayo lebul ticwu-ni ento nongo wiwu owil-lo ni kwan weng kikato ki i praimari kong pe wutwero tamone ni wun piwu tek ineno. Tye i cingwu dong myero wugwokke wek acimwu ki nyig cing aryo myero wugwokke pien dong pe obedo yot botwu lok dong tye ma onywene nongo dong kicikowu maber ento wunyweno ki adwogi peny ma pe obedo atir. Pien wuketo komwu ka lweny. Nongo oruko war mapek calo war pa injinia gweyo ki kor tyen litino pa dano cwati gweyo kok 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 cito i ot kwan dong pe obedo yot dong pe obedo yot itwu ineno dong pe obedo yot oballe dong man dong itamo ni DEO dong obicwalo lok komwu wa kwene ineno ngat ma miyo ripot me dictrik olor yabo wangwu wutim gire kit ma wutwero kwede wan ma wape lupwonye-ni wawacci woko eno wadolo cingwa.